Jadi bantuak itu, Mustana. Mukasuik ka datang kamari. Ibaratkan batang kayu rasan, bubuak kasiak nan kami buek. Tapi kayu pacah indak babuni, kayu busuak nan kami goreng, rumah gadang nan kami balah, tumbuah bana di puncak Singgalang, tumbuah bana di puncak Marapi. Tapi ibaratkan bunyi nak mulai kini, ya, gagah ka bahasa. Apo nan basampaian? Tapi nak ka maundang Sutan ko baralek. Iyo, tapi bajajaleh. Kan bajajaleh, Bang. Kalau ka mangecek jo Sutan ko pakai pitata pititih, adat istiadat, al-qadi'atul munajjah, fa afata bi kistin tidak ko. Khutun tadi dasar. Itu Sutan, ya. Tapi ibarat ka bantuak itu, bungo kambang di tapi lauik, rumpuik busuak nan kami suok. Itu apo pulo? Angku kalau ndak mangarati anu, sih. Mangecek je dari tadi. Jadi, apo mukasuik kadatangan tuan-tuan kamari? Bantuak itu, Mustana. Ibaratkan jantiang. Ado tu kita tu, lo. Mukasuik kami datang kamari, nak maundang Sutan pai baralek. Bilo ari tu? Sanayan, Sutan. Ah, iyo itu. Itu nan kamu kecek dari tadi. Iyolah, lah sampaian. Angku mangecek artikulasi ndak jaleh. Cuman, ado nan manjadi dorak jo raso saketek, Mustana. Salamo ko kan kami sajo nan maundang Sutan. Iyolah, taragak lo kami, Sutan pulo lai maundang kami. Kalau dicaliak, anak Sutan si Aini kan iyo lah gadang. Ha, apokoh alun ado jodoh inyo, junjuang inyo, laki inyo, tantu kami indak tahu. Cuman kini ko, kalau ndak bisa Sutan mancarian, bia kami mancarian itu. Kayak gitu. Batua lah, Sutan. Kami permisi dulu, Sutan. Makasih telah sampai namonyo. Dapek di awak. Cubo pikia, Angku. Lah bara umua anak tu, alun juo balaki sampai kini. Bukan urusan awak tu. Ibaratkan jantuang, ya. Jantuang ka jantuang. Mati dia. Dengarkanlah kasihku, rintihan hati ini yang selalu memanggilmu, selalu merindukanmu. Bukan maksud hatiku untuk sakiti hatimu, karena kehilafanku membuat engkau menjauh, membuat engkau menjauh. Eh, Farid! Alah, Mak. Sudah letih aku mencari kau ke mana-mana. Di sini kau rupanya. Eh, kau Bonar. Ya iyalah aku. Masa rumput yang bergoyang yang menyapa kau? Bercanda sekali kau ini. Eh, kulihat wajah kau sedih sekali, kawan. Kau tak menentu ini. Tak tentu arah kau ini. Sedih sekali kau ini. Ada masalah apa kau? Ayo cerita. Aini, Bonar. Aini meminta aku untuk datang ke rumahnya untuk melamar dia. Alamak. Itu namanya pucuk dicinta ulam pun tiba. Nasi dimakan di atas tanah. Eh, kawan, kalau seandainya aku punya kekasih secantik kekasih kau itulah, tak sabarnya aku untuk segera meminang, ya. Akan kutelpon bapakku, opungku, nenekku, seluruh kerabat-kerabatku untuk segera meminang, ya. Untung sakali kami tu. Bonar. Menikah itu tidaklah mudah. Lahir dan batin yang harus kita penuhi. Sedangkan aku apa? Untuk diriku sendiri saja belum bisa aku penuhi. Belum lagi strata pendidikan Aini lebih tinggi dibandingkan aku. Eh, kawan, kau jangan bicara seperti itu. Begini, kau itu dulu juga pernah kuliah, kan? Iya, kan? Nah, berarti kau itu tidak bodoh. Kau itu pintar. Hanya saja, kau mengalah untuk membiayai keluarga kau, menafkahi ibu kau. Nah, itu berarti kau adalah seorang laki-laki yang bertanggung jawab. Dan itu menjadi modal untuk kau melamar Aini. Aku yakin sekali kau sudah pantas untuk melamar Aini. Yakin aku. Serius kau, kawan? Serius kau? Serius aku, kau bisa melamar Aini. Ya. Tapi kau jangan pegang-pegang lah, belum murim kita. Ya sudahlah. Sekarang kita pergi ya. Apa lagu kau yang terbaru itu apa? Ah, aku lupa juga lagunya. Pokoknya kita pergi dulu. Kita cari uang. Kau mau melamar Aini kan? Ayolah. Dengarkanlah kasihku, rintihan hati ini. Dua, tiga buahku ini. Selamat pagi, Aini. Eh, Uda Maksin. Ado apo, Uda? Ambo lagi sibuk. Banyak karajo rumah yang ambo salesaikan. Eh, Uda Maksin bisa untuak mambantu. Dari mancuci piriang, dari mananak nasi. Pokoknyo, Uda Maksin bisa kasadonyo. Udah. Halo, Pak. Madin. Iyo, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, masuklah, masuklah. Iyo, iyo, Pak, iyo. Duduaklah. Iyo, Pak. Lah lamo Madin ndak kamari, kama se? Biasolah, Pak. Ambo kan urang pebisnismen, Pak. Jadi, banyak pesanan harus ambo salasaikan. Alun lai eksporan ka lua nagari. Paniang. Eh, lah sukses ang kini tu? Maklumlah, Pak. Itu saketek nan lah takarajokan, Pak. Lah banyak nan ambo kurang-kurangi, Pak. Nan namonyo anak bujang mudo matah, untuak manuju janjang pernikahan tu harus mapan, Pak. Punyo kandaraan, punyo rumah. Di sinan bisa urang mancaliak, Pak, laki-laki nan batangguang jawab. Aini, Aini. Iyo, Pak. Buekan aia untuak Madin ko, mau takariang se kami dari tadi. Jadi. Bu. Apo, Nak? Manga Uda Madin tu datang kamari, Bu? Pabiakan sajo lah, Aini. Buekkan sajo lah aia untuak Madin tu. Eh, Ibu sajo yang mambuekan, Ibu. Baitulah, Pak. Bisnis ambo ko lah laweh kian kamari. Eh, lah jauah tabang Madin. Alah sukses tu mah. Alun, Pak. Ah, jua lai. Anam piang ko nak alun ado lai. Ambo? Iyo. Kalau nan ciek tu, ambo dak sumbarang sajo. Tantu harus ado persiapan. Iyo, iyo. Matang dari segi pikiran, matang dari segi ekonomi, punyo kendaraan, punyo proyek. Aratinyo, kesiapan panuah untuak barumah tanggo. Kan baitu yo, Pak? Aini. Aini. Tu ah, apak lah maimbau. Pilah ka muko. Iyolah, Bu. Iyo, Pak. Ma aia untuak mandi tadi? Lai, Pak, sadang dibuekan Ibu. Ah, duduaklah Aini siko dulu. Kawanan si Mak Din. Ah, Mak Din. Makanlah jo Aini dulu, Din. Jadi, Pak, jadi, Pak. Apak ka balakang sabanta. Iyo, Pak, iyo, Pak. Jadi, Pak. Kami aja ko leh. Sabananyo, Uda datang ka rumah Aini, ingin bersilaturahmi jo keluarga Aini. Lah banyak urang datang ka rumah ka Uda. Tapi Uda dak sumbarang tarimo doh. Uda harus tahu asal usul keluarganyo. Uda ko payah ko. Payah tok suko ka urang. Baruntuang bana Aini, Uda datang ka rumah Aini. Kalau itu Aini. Nan lain sajo banyak nan Uda tulak. Bu. Apa? Ah, minantu model iko nan kito cari, Bu. Karajonyo mapan. Jaleh. Si Mak Din ko, itu urang nan cocok untuak Aini tu. Alun tahu lai. Urang ko ndak bisa dicaliak dari luanyo sajo doh. Hah. Apak lah sangat picayo, Bu. Yakin bana ko, si Mak Din ko urang nan cocok untuak Aini. Iyo, baa pulo Aini ka yakin samo Uda Mak Din? Samantaro perilaku Uda Mak Din sajo sombong dan ndak sopan. Alah acok Apak suruah dinyo. Eh, anaknyo sopan, Bu. Iko bana ko, Bu, nan di ati. Uda, apokoh dengan mampunyai sagalonyo, Uda bisa mandapek apo nan Uda inginkan? Ingek, Uda, dapek nan di ati, indak dapek nan sakahandak ati. Iko bana ko, Bu, nan di ati. Ndak cayo, Bu? Ha? Caliak kalua lah. Oke. Den pulo nan ka ajari. Sombong lo gaya ko, Piak. Banyak nan gadih di kampuang ko. Setan lewat mato ang ko. Den saka kapalo ang ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uda Farid? Aini. Silakan duduk, Uda. Makasih, Aini. Alhamdulillah, Uda. Akhirnyo, Uda sampai juo di rumah ko. Alah arok-arok cameh Aini manunggu Uda. Alhamdulillah, Aini. Oh ya, Aini. Bapak ibumu mana? Lai ado, Uda. Sabanta yo, Uda. Aini panggiakan. Hah? Ko sia? Mak Din tadi ma? Inyo alah pai, Pak. Ambo kawan Aini, Pak. Kawan Aini dari ma? Apo karajo? Mangamen, Pak. Oh, ka mangamen kalua? Jadi, Pak, ambo kalua. Uda Farid!